Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo, bun ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei aengx jiu tong yiem naaiv orqc. Yaac laengz zingh meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Se gorngv ih hnoi benx daauh hnoi dongh wuov meih duqv haiz naaiv nor se gengh yaac a'hneiv zipv meih camv haic, yaac fih hnangv nyei orqc. A'hneiv zipv mbuo dauh dauh yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih hnoi mbuo oix lomh nzoih nyei yiem naaiv hoqc hiuv caux Ziouv nyei jauv orqc. Jangx naaiv diuh nzung gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv naaic haaix dauh mbuo yaac haih gorngv nyei, mv baac yiem gorngv mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv hnangv haaix nor. Orqc, mienh muoz-doic, sienx caux benx naaic maiv fih hnangv zeiz nyei fai? Saadaan mienv nyei hungh zungv sienx nyei gorngv Ziouv Yesu se benx wuov Zaangc Diex nyei Dorn, benx Tin-Hungh nyei Dorn. Orqc, Saadaan buatc ninh nor zungv cin-zinx gamh nziex nzengc, ninh haih duqv mingh caux Ziouv yiem nyei fai? Nor weic haaix diuc ninh mv haih mingh duqv caux Ziouv yiem? Weic zuqc ninh mv baac sienx Yesu nyei niaa. Nor orqc, mienh muoz-doic, jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux mbuo za'gengh nyei benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei fai? Maaih mienh camv nyei yiem wuov leiz-baaix dorngh, daaih bieqc leiz-baaix dorngh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei, mv baac zuqc dauh hnangv za'gengh nyei benx Ziouv nyei naamh nyouz, za'gengh nyei benx Ziouv nyei fu'jueiv. Nor orqc, hnangv naaiv nor mienh muoz-doic, bun mbuo za'gengh nyei oix zuqc bieqc hnyouv caux naaiv deix jauv sienx Ziouv caux benx Ziouv nyei fu'jueiv se ganh nyungc. Nor dongh haih mingh duqv wuov Zaangc Diex nyei biauv wuov nor, kungx dongh wuov benx Ziouv nyei naamh nyouz fai benx Ziouv nyei fu'jueiv hnangv. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv, se gorngv mbuo benx haaix dauh nyei fu'jueiv naaic, ganh dauh haih mangc duqv hiuv nyei gorngv, o, naaiv dauh se benx wuov dauh fu'jueiv. O, ninh hnangv ganh ninh nyei die. O, ninh zoux sic hnangv ganh ninh nyei maa. Nor orqc, ninh mbuo mangc duqv buatc. Nor se gorngv mbuo gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv fai benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, ganh dauh yaac haih mangc duqv buatc nyei. Maaih deix mbuo haiz mv hiuv gorngv, yie za'gengh nyei benx Ziouv nyei fu'jueiv nyei fai? Nor ih hnoi fin-saeng aengx gorngv da'yietv Yo^han Sou wuov da'3 zaang naaiv, ninh oix gorngv yiem da'4 mingh orqc, mv baac mbuo aengx doqc nzunc yiem wuov da'3 zaang da'1 mingh taux da'10. Naaiv oix muangx longx liuz bun mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo za'gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv fai benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei fai. Zeiz-nyeic se gorngv mbuo za'gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv nor, maaih norm hnoi mbuo duqv nzuonx Zaangc Diex nyei biauv. Zaangc Diex nyei biauv se Ziouv Yesu mingh mbenc ziangx zipv ninh nyei fu'jueiv, dauh dauh fu'jueiv. Maiv zeiz gorngv zipv dauh dauh dongh wuov mingh jiu-baang nyei mienh yiem ninh nzuih-baengc gorngv ninh sienx Ziouv hnangv, se maiv zeiz orqc. Mv baac kungx maaih Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv hnangv duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se Tin-Hungh mbenc ziangx hnangv naaiv nor. Naaiv hnangv naaiv orqc, mbuo Aengx lomh nzoih nyei daaih caux naaiv fin-saeng doqc naaiv da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'10 oc. Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Mba'hnoi ziux jienv baengh siang norm hnoi, aengx caux ziangh hoc daaih baaux ceix Ziouv, nyungc-nyungc duqv jiex daaih, nyungc-nyungc sic yie zungv buangh. Bun yie baaux jienv nzung caux lungh muonz zaah. Ziouv ceix fuqv, Ziouv ceix fuqv yie lingh wuonh, yie nyei lingh wuonh, ceng Ziouv Yesu nyei mbuox. Baaux nzung ceix Ziouv Tin-Hungh, yie lingh wuonh, baaux nzung ceix Ziouv nyei mbuox. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'10 yiemc. Yie doqc bun mbuo muangx oc. Mangc gaax, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Ninh bun mbuo duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox heuc hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc, hnangv Giduc cing-nzengc nor. Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix meih mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux ninh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz jienv zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz jienv zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Yiem da'4 mingh taux da'10 yiemc, mbuo horpc zuqc maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh suiv mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo maiv horpc zuqc zoux zuiz jienv mingh. A'jang heuc mbuo simv buo nyungc wuov, simv sin, simv hnyouv, simv lingh wuonh wuov. Heuc mbuo maiv dungx baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor aengx oix tov mbuo aengx simv cuotv. A'loc gorngv baamz zuiz, baamz zuiz naaiv, Ging-Sou gorngv mbuo baamz zuiz daaih baamz leiz-latc. Se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo daaih maiv hiuv Tin-Hungh, daaih dorngx maiv hiuv Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh suiv mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ninh. Hnoi-hnoi sienx zuiz mingh nitv faatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daic weic mietc zuiz, bun Singx Lingh gunv cingx taaih ziangh cing-nzengc maengc, yangh cing-nzengc jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh mbuo. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Cing-nzengc nyei maengc ziouc maiv zuqc zoux zuiz nyei ndouc. Cing-nzengc maengc bun mienh taaih Ziouv, mienh maiv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei zien doz. Bun doix-dekc Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuox, ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh bun cing maaih hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maaih haaix baac baac zoux zuiz, horpc zuqc zoux nyei maiv. Yie oix naaic gaax mbuo, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc naaic, mbuo yangh daaih tongx daapc nyei fai? Mbuo yangh daaih ziangx nyei fai? Mbuo haih ziangx nyei fai, horpc nyei fai, mbuo buangv hnyouv nyei fai? Naaic gaax mbuo ganh. Dongh ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo haiz buangv hnyouv nyei fai? Yie zoux naaiv yie baamz Tin-Hungh nyei fai? Yie gorngv naaiv yie baamz Tin-Hungh nyei fai? Yie zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh oix mangc mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv zingx. Tin-Hungh mv mangc beih zaangc. Mv gunv mbuo beih zaangc zorng duqv ndongc haaix nzueic, Tin-Hungh yaac mv mangc. Tin-Hungh mangc hnyouv. Hnangv nor oix orn hnyouv mbuo, dongh ndorm zinh nziouv hmuangx nor mbuo yangh duqv zuqc Tin-Hungh nyei jauv, maiv dungx baamz jienv zuiz mingh oc. Hnangv nor yie aengx gorngv nzunc, se gorngv mbuo maaih qangx, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc camv nzunc nyei, da'hnangv jaax yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih camv nzunc nyei Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, mienh muoz-doic aac, mbuo baaux nyei nzung naaic la'huotv yie hnangv. Naaiv maaih hnyouv eix leiz. Maaih camv nyungc Tin-Hungh gorngv meih mbuo naaic daux gaux yaac la'huotv yie hnangv lorqc. Naaiv maaih hnyouv eix leiz, la'huotv yie hnangv. Hnangv nor yie oix gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic maaih deix mienh gorngv mbuox yie gorngv, mbuo daux gaux mbuo zoux nyei sic naaic Tin-Hungh mv dau. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv dau? Maaih deix mienh gorngv naaic Tin-Hungh ndau wuov buoz nangv haic, mv daaih tengx yie. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh naaic normh ndung haic, maiv haiz yie daux gaux waac, yie zuqc gorngv hlo deix. Maaih deix yaac gorngv Tin-Hungh yiem m'zing mbuov haic, mv buatc yie. Yie mbuo qiemx zuqc haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih zien nyei fai? Mienh muoz-doic, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv yiem cing-nzengc nyei jauv se dongh naaiv aqv. Bun yie ganh nor, weic haaix nyungc? Weic yie ganh nyei zuiz daaih dangv jienv yie ganh. Ndorm zinh nziouv hmuangx yie zoux nyei maengc naaic, yie nyei zuiz naaic dangv jienv dongh wuov yie daux gaux, dongh wuov yie zoux fu-sux Tin-Hungh nyei gong, dongh yie baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih zuiz daaih nqaeqv jienv, maiv haih duqv mingh taux Tin-Hungh wuov. Yie dau mbuo nyei waac se dongh naaiv oc. Hnangv nor mbuo daux gaux, mbuo zoux ziex nyungc Tin-Hungh mv dau mbuo nyei waac se dongh naaiv aqv. Weic haaix nyungc? Weic mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo. Tin-Hungh nyei m'zing yaac mv mbuov lorqc. Tin-Hungh nyei m'normh yaac mv ndung lorqc. Tin-Hungh nyei buoz yaac mv nangv lorqc. Tin-Hungh haiz, Tin-Hungh hiuv nyei. Weic haaix nyungc? Tin-Hungh cing-nzengc. Tin-Hungh suiv mbuo cuotv daaih yiem cing-nzengc nyei jauv. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv liuz Tin-Hungh cingx daaih dau mbuo nyei daux gaux waac. Se gorngv mbuo hnangv nor nyungc, mbuo hnangv nor zoux, mienh muoz-doic, gorngv mbuox mbuo liemh jienv yie ganh yaac mv zaih. Yie gorngv mbuox mbuo aengx goiv nzunc hnyouv. Lungh ndiev waaic jienv daaih, tiuv jienv daaih, goiv yienc jienv daaih aqv. Gorngv ih hnoi Yesu daaih meih hnangv nor zoux, naaic gaax mbuo ganh. Mv baac bun yie ganh nor, yie hnamv daaih, yie maaih zoux dorngc camv nyei. Yie ganh oix ziepc zuoqv nyei yiem fu-sux Tin-Hungh, yie zuqc aengx goiv yie nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnangv nor aqv, mbuo fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Nyungc-nyungc naaic fuqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx, Tin-Hungh suiv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, heuc mbuo yiem cing-nzengc nyei jauv, mbuo oix longc fuqv mbuo zuqc zoux horpc duqv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor yie oix orn hnyouv mbuo aengx doqc nzunc Ging-Sou, mangc gaax Ging-Sou haaix nor orn mbuo nyei hnyouv yiem da'cietv yiemc. Fu'jueiv aac, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Zien waac dongh naaiv aqv. Mv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux horpc Tin-Hungh ndaangc deix Ziouv Yesu daaih orqc. Hnangv nor mbuo hnangv nor haih longc yiem ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc, mienh muoz-doic aac? Yie naaic gaax mbuo mbenc ziangx aqv fai? Ih hnoi Ziouv Yesu mv lauh, Ziouv Yesu nzuonx aqv, gengh nzuonx aqv. Mbuo mv hiuv. Mbuo mbenc ziangx aqv fai? Mbuo mv hnamv taux fai haaix zanc bieqc cie naaic aac? Yie mv hiuv duqv gorngv cie naaic ih hnoi naaic se longx nyei fai yie mv hiuv. Haaix zanc bieqc cie naaic yie zuqc daux gaux ndaangc. Yie se gorngv norm cie waaic, yie a'hneiv nyei duqv buangh Tin-Hungh, yie mbenc ziangx aqv. Ih hnoi mbuo mbenc ziangx nyei fai, mienh muoz-doic aac? Ziouv Yesu nzuonx aqv. Yiem naaiv, dongh wuov mbuo yiem Tin-Hungh nyei naamh nyouz suiv mbuo cuotv daaih naaic, Tin-Hungh gorngv dongh wuov mbuo zuangv Tin-Hungh nyei naamh nyouz deix zoux horpc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei za'eix yiem cing-nzengc nyei jauv. Yiem Matv^taai Sou da'cietv zaang 21 yiemc gorngv mbuox mbuo, kungx dongh ei jienv Tin-Hungh nyei eix wuov deix duqv bieqc tin-dorngh hnangv. Naaiv mv nzauh fai? Bun yie gengh nzauh haic aqv. Naaiv doqc naaiv deix Ging-Sou, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh. Cuotv liuz goiv hnyouv, cuotv liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dongh wuov haiz liuz ei jienv zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Ginv daaih nyei mienh camv, heuc daaih nyei mienh zoqc. Yesu gorngv aqv. Tov Tin-Hungh orn hnyouv mbuo yiem horpc Tin-Hungh ndorm zinh nziouv hmuangx nyei waac. Mv zeiz aqv. Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo daaih caux se zoux jienv zuiz mingh daaih zuangv jienv Saadaan. Saadaan nyei gong-zinh, Saadaan zoux nyei gong, ninh daaih oix mbuo ndortv deic nyuoqc. Saadaan nyei gong oix bun mbuo ndortv deic nyuoqc hnangv. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yangh zoux horpc Tin-Hungh orn hnyouv mbuo oc. Hnangv naaiv nzutv nor aqv, dongh yie jiez gorn waac yie oix naaic gaax mbuo, hlieqv naaiv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Se gorngv mbuo haih zoux duqv horpc, hlieqv yaac haih ndaix jiex lungh. Weic haaix diuc? A'jang yie hnangv nor naaic mbuo, hnangv nor daaih longx, weic zuqc hlieqv Janx longc zoux cie-ndaix, ndaix jiex lungh. Hlieqv naaic ndaix jiex lungh naaic ninh maaih haaix nyungc, mienh muoz-doic aac? Hlieqv naaic ninh haih zoux benx cie-ndaix daaih naaic ninh weic zuqc haih ndaix faaux lungh naaic ninh maaih machine. Machine yie lorz mv duqv mbuo mienh waac gorngv aqv. Cie-ndaix naaic maaih i norm machine an jienv ninh ndaatv, weic zuqc maaih machine, maaih youh dapv jienv, maaih janx zueiz jienv, ninh cingx daaih haih ndaix faaux lungh mingh naaiv mingh wuov. Hlieqv haih zoux cuotv, haih zoux cuotv domh gam-baanx, haih zoux cuotv domh biauv, weic zuqc haih longc. Mv baac yie gauh mbuoqc horngh jiex, hlieqv haih zoux benx cie-ndaix, haih ndaix weic zuqc maaih machine yiem jienv kương jangv, yiem jienv gu'nyuoz haih ndaix faaux lungh. Yie gorngv nyei waac se dongh naaiv aqv, nzutv nor. Ih norm hnoi meih caux jienv yie sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Se gorngv mbuo nyei maengc caux se yangh mv gaengh ziangx, caux se mv gaengh cing-nzengc nyei jauv, mbuo nyei maengc caux se mv hnangv, mv gaengh nangc zuangv. Hnangv nor yie oix orn hnyouv mbuo mouz laanh mienh, tov Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv oc. Tov Ziouv Yesu bieqc mbuo nyei hnyouv daaih zueiz jienv. Liuz Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Yesu nyei Singx Lingh, Yesu nyei domh qaqv haih bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, haih goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei ciouv nyei fiem-fingx, aqc nyei fiem-fingx, njapv nyei fiem-fingx, dongh wuov maiv benx nyei fiem-fingx wuov, mbuo bun Ziouv Yesu bieqc daaih zueiz jienv mbuo nyei hnyouv, Yesu tengx mbuo goiv duqv nyei. Daaih yietc ziangx hnangv ciex ndaix nor, maaih machine cingx daaih haih ndaix. Hnangv nor aqv, mbuo bun Yesu bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix waaic, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix a'mangc, Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Yesu haih tengx duqv mbuo nyei bieqc hnyouv nyei orqc. Ciex ndaix haih ndaix se maaih machine. Hnangv nor mbuo oix maaih Ziouv Yesu, heuc Ziouv Yesu bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, Ziouv Yesu tengx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc daaih zuangv ninh yiem cing-nzengc nyei jauv se dongh naaiv aqv. Jienv jiex dongh naaiv aqv. Orn hnyouv mbuo oc, bun Ziouv Yesu bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, haih duqv yangh longx gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Mbuo daux gaux oc. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, ih zanc yie mbuo juangc jienv taan kuv fienx. Maaih deix yie ganh yaac gorngv daaih mv mengh baeqc, tov Tin-Hungh tengx dorh jauv yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc haih ziangh daaih yangh duqv cing-nzengc 30 gouv, haih ziangh daaih yiem cing-nzengc nyei jauv 60 gouv, haih ziangh daaih duqv cing-nzengc 100 gouv, bun yie mbuo jiu-baang dongh hnyouv horpc fim horpc eix nyei mbenc ziangx yie mbuo ganh fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei yiem horpc Ziouv Tin-Hungh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo tov Tin-Hungh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zoux duqv Ziouv nyei gong ziangx oc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Zaangc Diex, Njoux Ziouv Yesu, zanc yie daaih naaiv fu-sux, baaic meih weic yie a'hneiv, weic hiuv duqv meih hnamv yie. Meih nyei hnyouv longx jiex hnangv, yie waaic meih yaac maiv guangc. Weic laaix yie nyei zuiz-hniev, meih yaac gengh nyiemc daaih div jiex yie. Meih duqv njiec baamh gen yie daaih, weic tengx yie tei zuiz. Diex mienh mborqv, diex mienh dorh mingh daaih, yiem zien nzangc jangx, weic zuqc meih korv-lienh zuiz-mienh, meih cingx tengx siou zuiz. Diex mienh mborqv, diex mienh dorh mingh dingc, weic meih hnamv yie. Naaiv deix nzung se wuov Zaangc Diex nor, jaax-zeih mienh muoz-doic baaux nor orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo haiz fin-saeng gorngv za'gengh nyei mengh haic nyei. Se gorngv mbuo mv benx Ziouv nyei fu'jueiv nor, mbuo benx baamh gen fai benx mienv nyei. Hnangv naaiv nor, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv mbuo duqv haiz nyei nor, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nor, mbuo gengh nyei haiz hnangv naaiv diuh nzung gorngv orqc, gorngv se hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo liuz, hiuv duqv gorngv ganh se benx zuiz-mienh liuz, ziouc daaih nyiemv jienv tov nyiemc zuiz goiv hnyouv se maiv zoux aqv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo corc maaih hnyouv hnamv oix zoux zuiz, mbuo corc maaih hnyouv hnamv mingh hienx auv hienx nqox nyei jauv, maaih hnyouv hnamv oix mingh hopv diuv, mv maaih hnyouv hnamv mienh nor orqc, naaiv mbuo ih hnoi mbuo zuqc za'gengh nyei zaah mangc gaax. Nor orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic mv zeiz gorngv mbuo nyei zuiz-baengx gorngv hnangv, fai mbuo domh mienh sienx hnangv, mbuo mingh leiz-baaix dorngh liuz, mbuo nzuonx daaih zoux haaix nyungc yaac duqv aqv, se maiv zeiz hnangv naaic. Naaiv orqc, Ging-Sou gengh yaac gorngv duqv mengh haic. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang 21 wuov, jang fin-saeng gorngv wuov orqc, dongh wuov kungx ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux wuov deix hnangv haih duqv bieqc wuov tin-dorngh guoqv. Gorngv mbuo zien nyei benx Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo maiv hnamv oix zoux zuiz aqv. Zeiz nyei maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc nyei. Mv baac haaix zanc mbuo zoux dorngc liuz nor, mbuo gengh nyei haiz mun hnyouv gau aqv. Mbuo gengh nyei daaih tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz aqv. Nor maaih deix nor hnangv haaix nor zoux liuz zuiz nyiemc liuz aengx mingh zoux, aengx daaih nyiemc liuz aengx mingh zoux. Oix ei buatc Janx dongh wuov ninh mbuo sienx Yesu nyei maa wuov, sienx Maali wuov. Nor orqc, ninh mbuo mingh zoux zuiz, zoux haaix nyungc yaac duqv, zoux liuz dangh ninh mbuo mingh nyiemc zuiz caux wuov ninh mbuo fin-saeng liuz aengx mingh zoux zuiz aqv, dangh aengx nzuonx daaih nyiemc zuiz caux ninh mbuo fin-saeng. Naaiv se sienx Ziouv nyei jauv naaic mv zeiz hnangv naaic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se gengh nyei cing-nzengc haic. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo cing-nzengc. Mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv, mbuo maaih hnyouv oix zoux cing-nzengc. Mbuo maaih hnyouv oix hnamv ganh dauh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, yaac gengh yaac bun mbuo dauh dauh nyei duqv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc nyei die maaih hnoi haih jiex seix, haih leih mbuo mingh orqc, mv baac mbuo naaiv dauh Zaangc Diex naaiv zanc-zanc caux mbuo yiem. Liuz dongh wuov mbuo daic mingh wuov norm hnoi mbuo duqv nzuonx wuov Zaangc Diex nyei biauv nor, mbuo ziouc hmien doic hmien buangh Zaangc Diex, hmien doic hmien gorngv waac caux ninh, se gengh nyei maaih baengh orn camv haic. Nor orqc, ih hnoi mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo yaac jiez gorn maaih baengh orn aqv. Mbuo hiuv aqv gorngv maaih hnoi mbuo duqv buangh Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, maiv hiuv duqv gorngv mbuo se gengh haiz hnangv naaiv nyei fai? Se gorngv mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv zien-zien, mbuo gengh haiz hnangv naaiv liuz, mbuo oix zoux nyei nyungc-nyungc yaac oix zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo yaac oix muangx Ziouv nyei waac. Mbuo yaac a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Mbuo maiv yiem weic mbuo ganh aqv orqc. Naaiv aqv nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv orqc, bun mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, benx mbuo nyei Zaangc Diex oc. Ih zanc oix caux naaiv 12 hlaax nor, hnangv haaix nor sienx norm jiu-baang hnamv daaih hoqc Ziouv Yesu cuotv seix zeiz nyei fai? Da'nyeic nzunc nor, mbuo lomh nzoih daaih hoqc jangx taux Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz ih zanc Ziouv Tin-Hungh faaux tin-dorngh mingh liuc leiz dorngx bun mbuo nor orqc, gorngv mbuo zipv Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv, hnangv hnoi mbuo yietv dangx qiex nor, mbuo ziouc duqv mingh buangh Ziouv Yesu hmien doic hmien. Orqc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, juix naaiv diuh nzung bun mbuo lomh nzoih nyei muangx naaiv yie nyei kuv die nor orqc, wuov Maiv Guoqv mienh lunx mienh baaux. Nor mbuo tov Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei bun mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei kuv die oc.